Mae perygl na fydd y targed o filiwn o siaradwyr Cymraeg yn cael ei daro heb i Lywodraeth Cymru fuddsoddi mwy o arian yn yr iaith. Dyna mae Comisiynydd y Gymraeg yn ei rybuddio heno. Yn ôl Aled Roberts, dyw'r swm sy'n cael ei wario ar y Gymraeg heb newid ers sawl blwyddyn. Adroddiad Mared Ifan. Dyfodol y Gymraeg, ond faint o siaradwyr Cymraeg fydd na erbyn i'r plant yma dyfu'n hun. Miliwn yw nod y Llywodraeth, ond yn ôl Comisiynydd y Gymraeg, does dim digon arian i gefnogi hynny. Mae'r Llywodraeth wedi lawnsio strategaeth yma. Dyn ni fel corff wedi cefnogi hynny, ond mae'n lawer iawn mwy o waith i'w wneud. Ac y reality ydy, jyst fel strategaeth arall gan y Llywodraeth, heblaw bod chi'n rhoi arian ychwanegol tu ôl i'r strategaeth yna, mae'n rhaid i chi ddisgwyl bod chi ddim yn mynd i gyflawni y holl obeithion. Nôl yng Nghaerdydd, mae'r plant yma yn cael sesiwn amser stori gan y fenter iaith leol. Arian o gyllideb y Gymraeg y Llywodraeth sy'n ariannu digwyddiadau fel hyn. Ac yn ôl y rhai sy'n dod â'u plant yma, mae'r sesiynau yma yn bwysig i sicrhau parhad yr iaith. Mae Gwen fan hyn yn mynd i gobeithio mynd i ysgol Gymraeg. Mae hi nawr yn un blwydd oed a mae nifer o astudiaethau yn dangos bod yn dda i cyflwyno plant i iaith wahanol yn gynnar iawn. Ar hyn o bryd, dim ond 10.11% sy'n cael ei wario ar gyllideb gyfan ar prosiectau hyrwyddo'r Gymraeg. Cymharwch hynny gyda Gwlad y Basg sydd yn gwario tua 1% o'u cyllideb nhw ar y Fasgeg. Ond ynghyd â hynny, maen nhw hefyd yn rhoi cyllidebau ar draws meysydd i wneud siŵr bod nhw'n hyrwyddo yr iaith Fasgeg ar draws meysydd, a dyna hoffwn i weld yn digwydd yma hefyd. Wrth ymateb i sylwadau'r Comisiynydd, dywedodd Llywodraeth Cymru fod cyllideb y Gymraeg wedi cynyddu ers dechrau tymor y Llywodraeth. Rydym yn falch meddyn nhw o fod wedi gallu cynnal y cynnydd hwnnw, gan sicrhau fod y gyllideb ar yr un lefel ar flwyddyn ddiwethaf. Maen nhw hefyd yn dweud bod cyllidebau ar draws y Llywodraeth yn cyfrannu at wireddu'r nod o gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Sicrhau mwy o siaradwyr Cymraeg. Mae'n ymdrech sy'n parhau a'r Comisiynydd yn pwysleisio bod angen i'r ymdrech honno ddwysau.